Ni onjoria thoko-ini ya Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga aria mekuihuritwo ni matukuya makirungana kuma na guthukanga gwa thoko ino kuria indo cio ikoretwo igithukanga. Kuringana na onjoria aya makoretwo makienderia indo ciao ndoro-ini thoko-ini iria mathamiirio na nginya aguri matikoretwo makiingira guku. Wamesema watatusaidia, wamesema watatujengea soko, lakini tunaona kazi tunafanyia kwa matope. Hii soko inakaa choo. Hadi makastoma wanaogopa kukuja. Sasa hii ni serikali gani tulichagua? Wote waende nyumbani. Wote waende bana. Waigoro ngira wera warie. Wera wa Waigoro ndio oraria. Wathiko guo muria atiriri. Tugakinyangaga guku mwira turatara mucera tubande tondu twendagia marigo. Ukwa marigo tutirabata kumendia tanjoya. Gukimanira kwa giko giki thoko-ini ino gukirumura marakara ma onjoria aya. Riu haria ni nyendagiria mundu nyendagia makorobia kana maembe. Thini wa thoko haria twanja kiria twendeirwo haria ni kanju. Kiwanja kiu kihana mborera ona kinya andu maroya makorobia mabugu magaigaga hau tondu ni mari hau ni kundu kuru ndu andu niahindiririe marathire maturetera kamaram kanini na ni maram ni ndoro ni maram ya maeka clay soil dewe maga ona ngari tutibokeraga tubokeragira kuria ramini maugite na thengia ukorwo makirihira igoti kuri thirikari ya kaunti ya muthenya makaya mao matikoretwo makirumbuyo kanini kanjoroka etetie mbeca na thini wa mbeca iria arakorwo aguritia murigo ucio na waingite kinya gwa guikara gutuikwa andu moiona ha kuiga tondu thoko ino ihana kiugo warora okone kiria warora okinya ni mborera ihaha kanju tingitikira gutwera mborera kinya andu ni kurwara mararwara mirimu ni kiria ni kwina giko riu ni mehitite guthie na mbere matigwitikira kuriha mbeca ingi kuri kanju o nginya thoko ino ithondekwo wega. Thini wa muthenya wa umuthi ndugire gutiengero tukiruta guku tondu turia tura muno kinya wira ni uremie wanienda state house wakapatiwa kila mtu wangaika soko tunaambia baba adotani kwa soko atengeneze soko wazalewa tutalipa. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, Jitagwo Wainaina wa Kiarie.